Le vent salé de la Méditerranée fouettait le visage de Louise comme une gifle vengeresse, tandis qu'elle escaladait le rocher escarpé surplombant la crique déserte de Cadaqués. En bas, les vagues turquoises se brisaient avec fureur contre les falaises. Et elle se demanda, l'espace d'un instant, si un seau suffirait à effacer le poison de cette famille qu'il avait déjà enterrée vivante. Tu n'es plus ma fille, Louise. Tu es morte pour nous, avait craché sa mère, les yeux froids comme l'acier d'une lame andalouse. Lors de cette nuit fatidique où Juliette, sa sœur aînée, avait tourné le dos, les lèvres tremblantes, préférant le silence à l'abîme de leur secret partagé. Louise n'avait pas revu les murs ocres de la villa familiale depuis 3 ans. 3 années de fuite éperdue à travers les ruelles labyrinthiques de Barcelone. Puis les oliveraies oubliées d'Aragon, où elle avait appris à survivre comme une ombre, cuisinant pour des familles paysannes en échange d'un lit de paille et d'un silence complice. Cadaqués. Ce village catalan accroché à la Costa Brava comme un coquillage récalcitrant, avait été son premier refuge après l'exil. Ici, les maisons blanchies à la chaux se blottissaient les unes contre les autres, complices des amours interdites, et Salvador Dal lui-même semblait hanter les pins tordus, rappelant que la folie des passions pouvait défier les conventions les plus rigides. Mais ce soir-là, alors que le soleil se noyait dans la mer comme un amant repoussé, Louise n'était pas venue pour se cacher. Non. Elle venait pour ressusciter, pour briser le voile de mensonge qui étouffait sa sœur Juliette depuis trop longtemps. Tout avait commencé dans la chaleur étouffante d'un été andalou. 10 ans plus tôt, quand Louise, alors une adolescente aux genoux écorchés et aux rêves trop grands pour les jupes amidonnées de sa mère, avait surpris Juliette dans les bras d'une gitane aux yeux de braise, lors d'une feria clandestine à Séville. Juliette, l'aînée parfaite, la fiancée modèle promise à un héritier terrien, s'était laissée emporter par le rythme des palmas et le feu des regards volés. Louise, fascinée, avait gardé le secret, mais ce secret avait germé en elle comme une fleur vénéneuse, éclosant en confessions murmurées sous les draps de soie de leur chambre partagée à Grenade. Je t'aime, Lou, avait soufflé Juliette un soir de sirocco, ses doigts effleurant la peau moite de sa cadette, tandis que les cloches de l'Alhambra sonnaient l'heure des amours défendus. Ce n'était pas seulement de la curiosité fraternelle, c'était un feu qui les consumait. Un pacte scellé dans l'ombre des jardins morts, où les fontaines chuchotaient des promesses d'éternité. Mais l'Espagne, cette terre de passion exaltée et de hontes enterrées, ne pardonnait pas aux femmes qui aimaient les femmes. La mère, Doña Isabella, veuve d'un colonel franquiste aux moustaches raides et aux idées encore plus rigides, avait flairé le scandale comme un limier sur la piste d'un renard. C'était lors d'un dîner de Pâques, sous les lustres de cristal de la villa de Marbella, que tout avait éclaté. Louise, ivre de vin de Jerez et de désespoir adolescent, avait laissé échapper un baiser volé à Juliette devant les oncles bigotes et les tantes au collier de perles. Le silence qui avait suivi était plus assourdissant que le tonnerre d'une tempête sirocco. Monstre! Sorcière! Avait hurlé Doña Isabella, brandissant une croix en or comme une arme. Juliette, pâle comme un linge, avait nié avec une ferveur qui avait transpercé le cœur de Louise plus sûrement qu'un poignard. C'est une erreur, maman. Louise est confuse. Elle a lu trop de ces livres français décadents. Les mots avaient fusé comme des flèches empoisonnées. Et Louise s'était effondrée, le monde se réduisant à un tourbillon de regards accusateurs. On l'avait confinée dans sa chambre pendant des semaines, nourrie de prières et de jeûnes, tandis que le prêtre du village, un homme au visage buriné par le soleil et les confessions refoulées, murmurait des exorcismes latins à travers la porte.
Juliette venait la voir en cachette. Les yeux rougis. Promettant, je te sortirai de là. Lou. Nous partirons à Madrid. Ou à Paris. Où personne ne nous jugera. Mais les promesses sont des nuages dans le ciel andalou, belles, éphémères. Et vite dissipées par le vent de la réalité. Quand Louise, affaiblie mais résolue, s'était enfuie par la fenêtre treillissée, escaladant les murs du jardin pour plonger dans la nuit méditerranéenne, Juliette n'avait pas suivi. Au lieu de cela, elle avait pleuré en silence, choisissant la sécurité du foyer familial, le rôle de la fille prodigue qui rachèterait l'honneur souillé par un mariage arrangé. Louise avait erré. D'abord à travers les marchés de Malaga où elle vendait des oranges volées pour survivre. Puis vers le nord, jusqu'aux plages de la Costa Brava où les artistes bohèmes de Cadaqués l'avaient accueillie comme une sœur perdue. Elle avait travaillé comme serveuse dans une taverne enfumée, écoutant les poètes réciter Lorca sous les étoiles. Et c'est là qu'elle avait appris à transformer sa douleur en force, à embrasser son identité comme un flamenco fiévreux. Les nuits étaient peuplées de souvenirs, le goût salé des lèvres de Juliette sous la pluie de grenade, le frisson de leurs corps enlacés dans la chaleur des siestes interdites. Mais la nouvelle qui l'avait frappée comme un coup de poignard était arrivée par un journal froissé. Abandonnée sur une table de la taverne, Juliette de la Rosa, fille de Doña Isabella, fiancée à Don Carlos Mendoza, le 15 août prochain, lors d'une cérémonie somptueuse à la cathédrale de Barcelone. Le cœur de Louise s'était serré comme une éponge sous la presse d'une vérité insoutenable. Juliette. Sa Juliette. Vendue comme une jument de race à un homme qu'elle n'aimait pas. Pour panser les plaies d'un scandale familial. Morte pour être lesbienne. Avait titré un tabloïd People, relatant la tragique disparition de Louise. Maquillée en suicide pour éviter le déshonneur public. Doña Isabella avait orchestré le mensonge avec la précision d'un metteur en scène de Zarzuela, une croix sur la plage, des vêtements abandonnés, et une messe funèbre où les pleurs étaient de mise, mais les regrets absents. Louise, vivante et enragée, avait décidé ce soir-là qu'elle ne resterait pas un fantôme. Elle irait au mariage, non pour bénir l'union, mais pour la briser. Pour arracher Juliette à cette cage dorée et lui rappeler que l'amour vrai ne se marchande pas au peso de l'honneur. Le voyage vers Barcelone fut un calvaire de train de nuit bondé, où les odeurs de sueur et de regret se mêlaient au ronflement des voyageurs. Louise, enveloppée dans un châle noir emprunté à une vieille pêcheuse de Cadaqués, observait les paysages défiler, les vignobles de Catalogne courbés sous le poids du destin. Les tours gothiques de Tarragona dressées comme des sentinelles muettes. À chaque arrêt, elle répétait en silence les mots qu'elle lancerait comme des grenades. Je suis vivante. Juliette. Et toi? Es-tu prête à l'être? La cathédrale de Barcelone, avec ses flèches élancées perçant le ciel azur, se dressait enfin devant elle le jour J. Un soleil doux impitoyable transformant la place en fournaise. Les invités affluaient en costume de lin et robe de soie, murmurant des félicitations hypocrites, ignorant que la mariée portait un fardeau plus lourd qu'une traîne de taffetas. Louise se glissa parmi la foule, le cœur battant la chamade, son châle dissimulant à peine les tremblements de ses mains. Elle avait vieilli, ses yeux verts désormais creusés par les insomnies, ses cheveux noirs striés de mèches rebelles. Mais l'essence de la fille rebelle était intacte, forgée dans le feu des rejets. À l'intérieur de la nef, l'orgue grondait un kyrié et les ondes solennelles. Et Juliette, radieuse en blanc immaculé, avançait au bras de Doña Isabella. Mais Louise vit, dans le regard fuyant de sa sœur, la fissure, une ombre de désespoir, un appel muet lancé vers l'inconnu. C'est alors qu'elle franchit le seuil,
son ombre s'allongeant comme un présage sur le sol de marbre poli. Les têtes se tournèrent. Un murmure s'éleva comme une vague. Et Juliette, au milieu de l'allée, s'immobilisa, son bouquet de lys glissant de ses doigts inertes. Non. Ce n'est pas possible, balbutia Juliette, sa voix un fil ténu dans le tumulte naissant de la cathédrale. Ses yeux bruns, habituellement si sereins comme les eaux calmes de la Guadiana, s'écarquillèrent en un mélange de joie brute et de terreur viscérale. Louise se tenait là, au seuil de la lumière tamisée des vitraux. Une apparition en noir et blanc contre l'opulence des dorures baroques. Les invités, figés dans leur hypocrisie mondaine, échangeaient des regards obliques. Était-ce un spectre? Une folle échappée d'un asile de Malaga? Ou le fantôme du scandale ressuscité pour hanter cette union? Doña Isabella, le visage crispé sous son chapeau à voilette, s'avança d'un pas, sa canne claquant sur le dallage comme un verdict. Louis? Mais tu es morte. Le prêtre l'a dit. La mère t'a reprise. S'exclama-t-elle. Sa voix chevrotante trahissant une fêlure dans l'armure de l'aristocratie andalouse. Autour d'elle, le cœur des murmures enfla. Un bourdonnement de guêpes affolées. Tandis que Don Carlos Mendoza, l'époux en sursis, tirait nerveusement sur son col amidonné, son visage rubicond luisant de sueur sous la couronne de laurier factice. Louise, ignorant le chaos qu'elle semait, fixait uniquement Juliette, ses yeux verts plongeant dans les abysses de ceux de sa sœur, ravivant en un instant les braises enfouies sous des années de cendres. Pas assez morte pour te laisser enchaîner à cet homme. Juliette, répondit Louise d'une voix claire, coupante comme le sirocco qui balaie les secrets des patios clos. Elle avança d'un pas, son châle glissant de ses épaules pour révéler une robe noire simple, usée par les routes poussiéreuses, mais portée avec la dignité d'une duchesse déchue. Les souvenirs affluaient en elle comme un torrent, les nuits volées dans la villa de Marbella, où Juliette lui chuchotait des poèmes de Federico Garcia Lorca. Verde que te quiero verde. Leur corps entrelacés sous les voilages, défiant les lois invisibles de la société espagnole post-franquiste, encore imprégnée de relents catholiques et machistes. Juliette avait été sa première, son unique. La muse aux cheveux châtains qui dansait dans les foires gitanes, libre et farouche, avant que la peur ne la fige en statue de sel. Juliette fit un pas en avant, ignorant le bras tendu de sa mère, son voile de tulle se soulevant comme une voile gonflée par un vent de liberté refoulé. Lou. Comment? Pourquoi maintenant? Murmura-t-elle, sa main effleurant presque celle de sa sœur. Un geste suspendu dans l'air lourd d'encens et de non-dit. Mais Doña Isabella intervint, sa canne frappant le sol avec une autorité qui fit taire l'assemblée. Sortez. Cette abomination n'a pas sa place ici. Nous avons prié pour ton âme, Louise. Et voilà que tu reviens pour souiller le jour le plus saint de ta sœur. Ces mots étaient un poison lent, distillé au fil des ans dans les salons feutrés de Séville, où les ragots circulaient comme le gazpacho lors des réceptions d'été. Louise rit. Un rire amer, cristallin, qui résonna sous les voûtes gothiques comme un défi lancé au sein de pierre. Priez? Vous avez prié pour que je disparaisse? Maman. Pour que votre nom reste pur? Intact? Comme ces lys que Juliette tient encore? Même si ses mains tremblent. Elle se tourna vers les invités. Ses oncles aux cigares éternels. Ses tantes aux éventails déployés en bouclier, regardez-la. Votre Juliette parfaite. Regardez comment elle palpite. Non pour l'homme à l'autel, mais pour la sœur que vous avez assassinée du regard.
Le scandale explosa alors en un feu d'artifice de cris et de halètements. Don Carlos, outragé, bondit vers Louise. Mais Juliette s'interposa. Sa robe de mariée froissée comme un drapeau de reddition. Arrêtez. Carlos. S'il te plaît. C'est ma faute. Sanglota Juliette. Les larmes creusant des sillons dans son maquillage impeccable. La vérité jaillit d'elle comme une source tarie trop longtemps, les nuits de doute après la fuite de Louise. Les lettres non envoyées. Brûlées dans le foyer de la villa, le mariage arrangé comme un pansement sur une plaie gangrenée. Accepté par peur de l'exil social. De la solitude dans une Espagne où les femmes comme elles étaient des ombres errantes. Des mariconas chuchotés dans les arrière-cours. Je t'ai trahi. Lou. J'ai choisi la paix du mensonge parce que je ne supportais pas de te perdre à nouveau. Mais te voir là. Vivante. C'est comme si le soleil se levait sur la mer morte. Louise sentit son cœur se fissurer. Un mélange de rage et de tendresse infinie. Elle avait rêvé de cette confrontation sans foi. Imaginant des mots plus acérés. Des gestes plus théâtraux. Dignes d'une pièce de Calderon de la Barça. Mais face à Juliette, désarmée dans sa toilette nuptiale, elle ne pouvait que tendre la main. Effleurer la paume moite de sa sœur. La paix du mensonge est une prison. Et moi? J'ai survécu pour te rappeler que l'amour n'est pas un crime. Même si l'Espagne le tatoue sur notre peau comme une cicatrice. Doña Isabella. Le visage déformé par une grimace de dégoût mêlé de regrets fugaces. Ordonna aux gardes de la cathédrale d'intervenir. Des mains rudes se posèrent sur les épaules de Louise, la traînant vers la sortie sous les flashs des photographes de la presse rosa. Avide de chair à scandale. Juliette hurla. Un cri primal qui déchira le voile de la bienséance. Non. Laissez-la. C'est moi qui pars avec elle. Elle arracha sa bague de fiançailles. Un solitaire étincelant symbole d'une vie volée. Et la lança aux pieds de Don Carlos, qui recula comme brûlé. Le chaos régna, invité fuyant vers les porches. Orgue s'arrêtant en un gémissement discordant. Et au milieu, les deux sœurs enlacées. Leurs corps se reconnaissant dans la tempête comme des aimants après l'exil. Mais la trahison n'était pas finie, oh non. Elle couvait encore. Plus profonde. Tapie dans les ombres familiales. Dehors. Sous le porche roman de la cathédrale. La presse assiégeait Louise comme une meute. Micro tendu comme des lances. Mademoiselle de la Rosa? Parlez-nous de votre résurrection. Est-ce vrai que vous avez fui pour des raisons d'immorale? Les questions pleuvaient. Venimeuses. Et Louise? Le bras protecteur autour de Juliette qui tremblait encore? Répondit d'une voix ferme. Imprégnée de cette éloquence catalane âpre et poétique, immorale? L'immorale. C'est de déclarer morte une fille pour la couleur de son cœur. J'ai fui l'hypocrisie. Pas l'Espagne. Et aujourd'hui, je reviens pour libérer ma sœur de la même chaîne. Juliette, pressée contre elle, murmura à son oreille, pardonne-moi. Lou. J'ai écrit des lettres. Des centaines. Mais maman les interceptait. J'ai cédé parce que sans toi, je n'étais qu'une coquille. Elles fuirent ensemble dans les ruelles étroites du Bari gothique, où les murs gothiques semblaient conspirer pour les cacher. Les chats errants filant entre leurs jambes comme des complices. La nuit barcelonaise les enveloppa. Un manteau de velours étoilé. Et pour la première fois depuis 3 ans, Louise sentit la chaleur du corps de Juliette contre le sien sans peur du jugement divin ou humain. Elles s'arrêtèrent dans un petit bar à absinthe. Un antre de bohème aux murs tapissés de toiles expressionnistes. Où une guitariste aux doigts agiles pinçait un fandango mélancolique.
assise à une table en bois patiné. Face à face. Les mots coulèrent enfin. Libérés comme un vin de Kérès trop longtemps bouché. Je t'ai imaginé morte tant de fois. Jus. Sur cette plage de Marbella. Avec les vagues comme linceul. Avoua Louise. Ses yeux verts voilés de larmes retenues. Juliette prit sa main. La porta à ses lèvres. Un geste si intime qu'il fit taire la musique ambiante. Et moi? Je me suis mariée dans ma tête avec toi. Chaque nuit. En imaginant des voyages à Paris. À Montmartre. Où les artistes aiment s'enchaînent. Mais la peur. Elle est comme l'huile d'olive. Elle imprègne tout. Leur baiser. Là. Dans la pénombre du bar. Fut un serment, lent. Profond. Chargé des arômes de thym et de mer. Un pont jeté sur l'abîme des années perdues. Mais au loin. Les sirènes de police hurlaient déjà. Lancées à leur trousse par la fureur de Doña Isabella. Les jours suivants furent un tourbillon de fuite et de rédemption. Un ballet désespéré à travers l'Espagne qui rappelait les amours maudites de Don Juan dans les comédies de Tirso de Molina. Mais avec la tendresse d'une passion féminine. Plus nuancée. Plus enracinée dans les silences partagés. Louise et Juliette s'étaient réfugiées dans une pension anonyme des faubourgs de Valence. Une bâtisse au balcon fleuri de géraniums rouges. Où la patronne, une veuve aux yeux pétillants de commérage bienveillant, avait fermé les yeux sur leur arrivée échevelée et leur bagage léger comme l'air. Amour contrarié? J'en ai vu passer. Des comme vous. Depuis la guerre? Avait-elle gloussé en servant un plat de paella fumante? Saucé au citron comme un remède au cœur brisé. Ici. Dans la tiédeur orangée des après-midi valenciens. Elle pensait leur plaie. Louise racontait ses errances, les nuits sous les étoiles de Cadaqués. Où elle avait appris la peinture auprès d'un exilé surréaliste. Traçant sur des toiles usées les courbes de Juliette comme des vagues éternelles, les amours éphémères avec une danseuse de flamenco à Grenade. Qui lui avait appris que le corps est un langage plus honnête que les mots. Mais aucune n'était toi. Jus. Tu es gravée en moi comme les arabesques de l'Alhambra. Juliette. À son tour. Confessait ses trahisons intimes, les rendez-vous secrets avec des femmes dans les clubs underground de Madrid. Masqués par des perruques et des noms d'emprunt. Mais toujours hantés par le fantôme de Louise. J'ai essayé d'oublier. Avec Carlos. Il était gentil. Prévisible. Comme un paysage de Castille. Mais au lit. C'était du sable. Pas du feu. Leur amour renaissait. Plus mature. Imprégné de cette mélancolie espagnole qui fait des passions des tragédies sublimes. Elle marchait le soir le long de l'océan. Pieds nus sur le sable de la Malvarosa. Où les vagues murmuraient des absolutions. Juliette. Libérée de sa robe de mariée. Portait désormais des chemises légères de lin. Ses cheveux châtains flottant au vent comme une bannière de révolte. Un soir. Sous un ciel zébré de traînées roses. Elle s'agenouilla devant Louise. Non pour une demande en mariage conventionnel. Mais pour un vœu païen, je te promets. Lou. De ne plus jamais choisir la peur. Nous irons où le vent nous porte. Peut-être à Paris. Pour danser sous la pluie comme dans ces films de Truffaut que tu aimais tant. Louise. Émue. La releva dans un baiser salé par les embruns. Leurs corps se moulant l'un à l'autre avec une urgence nouvelle. Forgée dans l'adversité. Pourtant. L'ombre de la trahison plana bientôt. Plus sombre que les nuages d'orage qui s'amoncelaient sur la Méditerranée. Une lettre arriva. Cachetée de cire rouge sang. Portant l'emblème familial, un taureau andalou chargeant vers l'abîme. C'était de Doña Isabella. Non pas une supplique.
Mais un ultimatum voilé de menaces. Reviens, Juliette, avant que le scandale ne nous ruine tous. Ton ami peut rester dans l'ombre. Mais toi, tu es de la Rosa. Le sang prime sur les caprices. Et là, le coup de poignard, une allusion perfide à un ami de la famille. Un détective privé engagé pour traquer Louise depuis des mois. Qui avait découvert non seulement sa cachette à Cadaqués, mais aussi une correspondance volée entre les sœurs. Des lettres enflammées écrites en code. Inspirées des sonnets de Quevedo. Pire encore, il révélait que Juliette elle-même, dans un moment de faiblesse post-fuite, avait confié à une confidente une cousine jalouse. Bien sûr des détails sur les amours de Louise. Des bribes qui avaient servi de carburant au bûcher familial. Juliette, lisant la lettre aux côtés de Louise dans la chambre aux murs lézardés, blêmie comme une olive pressée. Je n'ai rien dit de précis. Lou. C'était après ton départ. J'étais folle de chagrin. Et Pilar m'a juré le silence. Mais le doute s'insinua. Venimeux comme le fiel d'une trahison non intentionnelle. Louise, les poings serrés, se leva d'un bond. Ses yeux verts flamboyants d'une colère contenue. Le silence est une arme. Tu l'as aiguisé contre moi sans le savoir. Et maintenant, il nous traque comme des criminels. La dispute qui suivit fut un ouragan, mots lancés comme des assiettes brisées dans une taverne de Séville. Accusations et excuses se mêlant dans un tourbillon émotionnel. Tu m'as laissé pourrir dans leurs mensonges. Hurla Louise. Et toi? Tu es revenu pour me punir? Pas pour m'aimer. Riposta Juliette. Les larmes coulant comme un torrent de la Ségura. La nuit les trouva séparés. Juliette errant seule dans les jardins de l'Albufera, où les roseaux chuchotaient des secrets aux canards migrateurs, et Louise fumant cigarette sur le balcon, fixant l'horizon comme un marin en perdition. Au lever du soleil, cependant, Juliette revint. Un bouquet de romarin à la main, herbe de fidélité en Catalogne. Pardonne-moi. Encore une fois. Mais cette fois, je combats avec toi. Elles firent l'amour alors. Pour la première fois depuis leur réunion. Dans la lumière laiteuse de l'aube. Un acte de réconciliation lente et profonde. Où chaque caresse effaçait une cicatrice. Chaque soupir un serment. Leur corps, marqué par les ans, la peau de Louise tannée par le soleil des errances, celle de Juliette adoucie par les routines domestiques se rediscovraient avec une tendresse infinie. Un hymne à la résilience féminine face aux tempêtes sociales. Mais le destin, ce picaro espiègle des récits espagnols, n'en avait pas fini avec elle. Les détectives arrivèrent à Valence 2 jours plus tard. Des hommes en costume sombre, au regard fuyant comme des contrebandiers de Gibraltar. Elles fuirent à nouveau. Vers l'intérieur des terres. Jusqu'au village oublié de la Mancha. Où les moulins de Cervantes tournaient encore comme des témoins muets des quêtes impossibles. Là. Dans une ferme isolée louée à une paysanne aux mains calleuses. Elles trouvèrent un répit fragile. Juliette apprit à traire les chèvres. Ses mains fines noircies par le labeur. Riant pour la première fois d'un rire authentique. Libérée des corsets de l'aristocratie. Louise. Elle. Peignait, des toiles grandioses où des femmes aux cheveux de feu dansaient sur des falaises catalanes. Symbole de leur amour indomptable. C'est dans cette quiétude précaire que le climax frappa. Impitoyable. Une nuit d'orage. Alors que la foudre zébrait le ciel comme les veines d'un cœur brisé. Doña Isabella apparut à leur porte. Non seule. Mais escortée de Don Carlos et d'un prêtre au visage austère. Je viens chercher ma fille. La vraie.
Pas cette ombre que tu as invoquée du passé? Déclara la mère. Sa voix un tonnerre contenu. Carlos, humilié mais résolu, ajouta, Juliette. Ce mariage était un contrat. Un moyen de laver l'honneur. Reviens. Et tout sera pardonné. Juliette, face à cette procession de fantômes familiaux, vacilla. Louise, dans l'ombre de la cuisine, vit le doute renaître dans les yeux de sa sœur, le poids du sang, de l'héritage, de cette Espagne qui pardonne tout sauf l'amour hors norme. La confrontation dans la ferme de la Mancha fut un théâtre d'ombre et de lumière, digne d'une tragédie de Lope de Vega, où les passions familiales se déchaînent comme des taureaux en furie dans l'arène de Tolède. Doña Isabella, le châle noir jeté sur les épaules comme une cape de matador, dominait la pièce exiguë, ses yeux noirs perçant Juliette comme des banderilles. Regarde-toi. Ma fille. Réduite à cela, une paysanne aux mains sales. Avec cette déviance qui te ronge. Ces mots étaient des lames forgées dans les ateliers de l'honneur castillan, aiguisées par des décennies de veuvage rigide et de conventions étouffantes. Don Carlos, mal à l'aise dans son costume froissé par le voyage, se raclait la gorge, tentant une approche plus douce. Juliette. Chérie. C'est une phase. Rentrons à Marbella. Je t'offrirai la vie que tu mérites, des voyages à Biarritz, des dîners à la Bodega del Mar. Oublie cette folie. Juliette. Dos au mur lézardé où pendaient des guirlandes d'ail tressées, sentait son univers basculer. D'un côté, l'appel du connu, la villa aux patios embaumés de jasmin. L'été mondain où elle était la perle de la haute société andalouse, de l'autre. Louise. Debout dans l'encadrement de la porte. Silhouette noire contre la pluie battante. Ses yeux verts luisants comme des émeraudes dans la tempête. Choisis. Murmura Louise. Sa voix un fil tendu entre l'amour et le désespoir. Mais souviens-toi, l'honneur qu'il t'offre est une tombe blanche. Comme celle qu'ils m'ont creusée. Le prêtre. Un homme voûté aux mains noueuses comme des racines d'olivier. Intervint d'une voix doucereuse, l'Église pardonne. Mes filles. Confessez-vous. Et Dieu effacera ce péché contre nature. Mais ces mots sonnaient faux. Écho d'une inquisition qui, bien que disparue, hantait encore les confessionnaux des villages manchegos. Juliette, les poings serrés sur sa jupe de coton taché de terre, explosa enfin. Péché? L'unique péché est le vôtre. Maman. Vous avez tué Louise dans nos cœurs pour sauver les apparences? Et maintenant? Vous voulez me momifier vivante? Elle se tourna vers Carlos. Les yeux flamboyants. Et toi? Tu n'es qu'un contrat sur pattes? Un moyen de blanchir le linge familial. Je t'ai épousé en esprit pour apaiser cette maison de fous. Mais mon âme appartient à elle. D'un geste théâtral, elle arracha le crucifix de son cou, symbole d'une foi pervertie en chaîne, et le lança aux pieds du prêtre. Doña Isabella chancela, son visage se plissant en une grimace de douleur authentique, pour la première fois dépouillée de son masque d'acier. Juliette. Ma Juliette. Née sous les étoiles de Cordoue. Promise à une vie de lumière. Comment as-tu pu choisir l'ombre? Sa voix se brisa, révélant non la tyranne, mais la femme brisée par un veuvage précoce. Par une Espagne franquiste qui avait écrasé ses propres rêves de jeunesse, une idylle avortée avec une institutrice française, enterrée sous des couches de déni. Dans ce moment de vulnérabilité, la trahison se dissipa comme la brume matinale sur les plaines de la Mancha. Ce n'était pas malveillance pure, mais peur viscérale, transmise comme un héritage maudit. Louise.
Touché par cette fissure humaine, s'avança, posant une main sur l'épaule de sa mère. L'ombre n'est pas le mal, maman. C'est là que naissent les vraies lumières. Juliette et moi. Nous avons aimé en secret? Oui. Mais avec une pureté que vos mariages arrangés n'ont jamais connue. Le silence qui suivit fut lourd, ponctué seulement par le tambourinement de la pluie sur le toit de tuiles. Doña Isabella, les épaules affaissées, murmura, peut-être. Peut-être que j'ai enterré trop tôt. Mais l'Espagne ne pardonne pas. Mes filles. Les portes se fermeront. Carlos, vaincu, hocha la tête et se retira dans la nuit, suivi du prêtre, laissant derrière eux un sillage de regret. Le lendemain, la famille se réunit une dernière fois. Non dans la fureur, mais dans une trêve fragile, autour d'une table garnie de pain de campagne et de fromage de chèvre. Les mots coulèrent, hésitant d'abord, puis libérés, Doña Isabella avoua ses propres tourments. Une jeunesse volée ou l'amour pour une femme, une voyageuse de Paris. Aux lèvres peintes en rouge, Coquelicot avait été étouffé par le devoir filial. J'ai voulu vous protéger de mon propre enfer, confessa-t-elle, les larmes creusant des rivières sur ses joues poudrées. Juliette, tenant la main de Louise sous la table, répondit, protégée. C'est aimer sans condition. Maman. Et nous? Nous choisissons la vie. Ensemble. Pour la première fois. Un sourire effleura les lèvres de Doña Isabella. Un sourire las mais vrai. Comme un olivier centenaire ployant sous le vent sans se briser. Elles partirent à l'aube. Louise et Juliette. Dans un vieux car brinque-ballant direction la frontière française. Sac bourré de toiles et de manuscrits, Juliette avait commencé un journal. Un récit de leur odyssée pour les générations futures. Doña Isabella les accompagna jusqu'à la gare de Albacete. Son châle flottant comme un adieu. Et dans un geste inattendu, elle embrassa Louise sur les deux joues. Vis pour nous deux, ma fille fantôme. Et dit à Paris que l'Espagne a des cœurs plus grands que ses cathédrales. Le train s'ébranla, emportant les sœurs vers Montpellier d'abord, puis Paris, ville des Lumières où les amours s'affichent sans honte, sous les ponts de la Seine ou dans les cafés de Saint-Germain. À Paris, elles s'installèrent dans un atelier mansardé de Montparnasse, où l'odeur de peinture se mêlait à celle du café au lait et des croissants tièdes. Louise exposa ses toiles dans une galerie du Marais. Des œuvres vibrantes de couleurs méditerranéennes, célébrant l'amour lesbien comme un flamenco éternel. Juliette, libérée, écrivit un roman épistolaire, inspiré de leurs lettres perdues, qui devint un best-seller discret, touchant les âmes en quête de vérité. Leur amour, mûri par les épreuves, était un jardin secret, des promenades main dans la main le long de la Seine, des nuits où elles dansaient sur des airs de Piaf, la vie en rose résonnant comme un hymne à leur résurrection. Des années plus tard, lors d'une visite à Cadaqués, Doña Isabella les rejoignit, vieillie mais apaisée, et ensemble, elles gravirent le rocher surplombant la crique où Louise avait failli se perdre. La mer rend ce qu'elle prend, dit-elle, regardant ses filles enlacées contre l'horizon. L'Espagne, lentement, changeait, des lois nouvelles, des fiertés affichées lors des orgueils de Madrid. Mais c'est dans le cœur des femmes comme elles que la révolution véritable opérait. Louise et Juliette, unies dans une tendresse infinie, savaient que leur histoire n'était pas une fin, mais un commencement, un amour humaniste, romantique, forgé dans le feu de la trahison et poli par le temps, comme un vin de Rioja millésimé. Et ainsi, déclarée morte pour avoir osé aimer,
Elle vivait enfin. Pleinement. Sous le soleil impitoyable et généreux de la vie.